Mohon ijazah zikir la ilaha illallah. Nah. Sebut la ilaha illallah. Nah. Ha, sebut la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ha. Ambo ijazah talqin la ilaha illallah. Sapo dio dengar la ilaha illallah live male ni, ambo ijazah talqin la ilaha illallah sebagaimano ambo terimo daripado guru-guru ambo. Mako sentiasolah sebut la ilaha illallah sehinggo tepecak napah. Ore tuo panggil sehinggo tepecak napah. Tok rugi sebut la ilaha illallah ni, tekejuk ko gapo, dio tengoh nok tidur ko gapo, dio bangun ko tok de gosok gigi, la ilaha illallah, tak apo, sebutlah la ilaha illallah pado semuo keadae. Jange sebut dale jambe, nok make dale jambe, la ilaha illallah, jangelah. Selain daripado tu, tempak buaklah, tengoh wak kijo gapo ko, sebut la ilaha illallah. Ambo terimo ijazah la ilaha illallah bidunil adad, dengan tiado bilange. Sebut la ilaha illallah, la ilaha.